السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazrat Masih Maud aleyhisselam vaat edilen Mesih aleyhisselam hazretleri Keşti Nuh'un gemisi adlı eserinde şöyle buyurmuştur. Allah-u Teala ister ki ölümün varlığınız üzerine bir inkılap yaşansın ve o sizden bir ölüm ister. Ondan sonra o sizi diriltecektir. Dedi ki siz kendi aranızda barış yapın çabuk olarak ve kardeşlerinizin günahını affediniz. Çünkü kardeşiyle barışa razı olmayan yaramazın tekidir. O kesilecektir. Çünkü o tefrike yaratmaktadır. Dedi ki siz bencilliğiniz üzerine bencilliğinizi her yönden terk ediniz. Ve aranızdaki kırgınlığı terk ediniz ve doğru olarak küçük gibi düşük olmaya çalışın ki affedilesiniz. Diyor ki bencilliğinizi terk ediniz çünkü çağrıldığınız kapıdan iri yarı birisi geçemez oradan. Kardeşinizin daha günahını affeden daha iyidir. Bir iktibas, bu iktibas değişik derslerde, kitaplarda cemaatin üyelerinin önüne konulur. Doğru olarak küçükler gibi, yalancılar gibi düşüklük gösteren bu cümle Ahmediler birçok defa bunu kendi konuşmalarında ileri sürerler ve kendi muamelelerinin detaylarını anlatırken dahi bana dahi yazarlar. Biz öyle bir tavıra takındık. Fakat öteki kardeşimiz zalimane bir tavıra takmaktadır bize karşı yine de. Geçen hutbemde ben kaza ve mahkemelerle ilgili olarak bazı sözler söylediydim. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın bu kelimeleri onu Mesih Aleyhisselam kendi talimatının kapsamına almıştır. Bu kendisine inananlardan beklentisidir ve onlar için kendisinin kalplerinin sancısının belirtisidir. İnsan Keşti Nuh'un gemisi adlı eserinde talimat kısmını okursak insan hayret içinde kalır.
talim kısmını okuduğumuz zaman ve söylediğim gibi bu birkaç kelime dahi sık sık bizim önümüze getirilir. Ancak yine de bazı kimseler, aramızda öyle kimseler vardır ki affetmeyi ve barış elini kabul etmek için asla razı olmazlar. Söylediğim gibi bazı kimseler derler ki biz düşüklük gösteriyoruz. Barış için her şartı kabul ediyoruz. Fakat yine de öteki kardeşimiz zalimane tavırı takar. Dostumuz. Eğer gerçekten öteki öyleyse söyledikleri gibi o zaman onlar kendi muamelelerini Allah'a terk etsinler. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam buyurdu ki o kesilecektir. Ve sonra buyurdu ki bedbahttır inat eden ve affetmeyen. Onun için inat edenler için büyük bir uyarı vardır. Onların uyanmaları lazım. Bir tarafta vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın biyetine girerek bir sözleşme vardı. Söz veriyorlar. Biz fesat çıkartmayacağız. Bencillik coşkularından korunacağız. Bencil coşkularından. Ve diğer taraftan barıştan dahi kaçınıyorlar. O zaman bu biyet sözleşmesinden uzaklaşmak demektir demek ki. Biyet sözleşmesini yerine getirmek değildir. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bir seferinde buyurdu ki bizim cemaatimiz şöyle olmalı. Yalnız kelimelere bağlı kalmasınlar. Kelimelerle Ahmedi olduklarını ispat etmesinler. Aksine biyetin asıl isteğini yerine getiren olsunlar. Mesih Muhammed Aleyhisselam dedi ki iç değişiklik yaratmalıyız. Yalnız meselelerle Allah-u Teala'yı razı edemezsiniz. Diyor ki eğer iç değişikliği yoksa o zaman sizinle sizin yabancınız arasında bir fark yoktur. Onun için Mesih Muhammed Aleyhisselam açık olarak buyurdu. Biyetin arzusunu yerine getirmeden Allah razı olmaz. Ve Allah-u Teala'yı razı etmek için Allah-u Teala'nın kullarının hakkını vermek ve barış dahi gereklidir. Kendi durumunuzu beyan ederek ve şunu beyan ederek ki kendisinde ne kadar hafıza genişliği vardı, affetme gücü vardır. Diyor kendisi hakkında diyor ki ben yemin ederek diyebilirim ki eğer adamın birisi yüz binlerce bana deccal ve kezab yalancı demiş olsa ve benim muhalefetimde her çeşit çaba sarf etmiş olursa ve barışı isterse kalbimde asla ben düşünce dahi gelemez ki o bana ne demiştir. Asla ben onu hatırlayamam. Benimle nasıl tavır takındı ben onu hatırlamam. Sonra bize nasihat ederek dedi ki benim nasihatim ancak şudur ki iki şeyi daima hatırınızda tutun. Birisi Allah'tan korkun. Öteki kardeşlerinize sempati gösterin. Nasıl ki kendi nefsinize gösterdiğiniz gibi. Kendiniz için ne seviyorsanız yahut arzuysanız ki diğerler size sempati göstersinler. Siz de kardeşlerinize aynı sempatiyi gösterin. Aynı tavırı takın. Eğer birisi bir hata yaparsa onu affetmeliyiz. Ona baskı yapmamalıyız ve kin tutmamalıyız. Onun için bizim daima şunu önümüzde kalbimizde tutmalıyız. Bugünkü çağda her yerde ve her yerde fitne ve fesat vardır. Biz ki kendimizi Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın biyetine
girerek bir hisara girdiğimizi zannediyoruz और इस बात पर शुक्र करते हैं ve şükür ediyoruz buna कि अल्लाह ताला ने हमें ki Allah-u Teala bizi दुनिया की dünyanın genel fesat durumundan korumuştur. हकीकत में Gerçekten हम उस वक्त महफूज हो सकते हैं biz ancak जब हर वक्त her zaman सांस रखें şu hisse sahibi olduğumuz zaman korunabiliriz ki जायज मामलात में caiz muamelelerimizde dahi उनसे diğerlere karşı गर्मी का रवैया रखना kibarlık göstermeliyiz ve barışın temelini atmalıyız. Yoksa bizim सिर्फ sözlerimiz yanlış sözler olarak kalacaktır. और हमारा दावा Ve bizim iddiamız सिर्फ दावे की हद तक yalnız iddia olarak kalacaktır. हमें हज़रत मसीह मौऊद Biz Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın cemaatine girerek कोई फायदा हुआ bir faydayı elde ettik. Bu yalnız iddiamız olacak. Ancak gerçek olmayacaktır. फायदा İstifade उसी वक्त होगा ancak o zaman olacak. Ne zaman ki biz en güzel ahlak vasıflarını अपनी चमक göstereceğiz. Aramızda parlayacak. हमदर्दी खल्क Halkın sempatisi ve barış ऐसा खुल्क है öyle bir ahlak vasfıdır ki अपनाने की onu ben मसीह मौऊद Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam onu benimsemeyi bize sık sık nasihat etmiştir. Onun için her Ahmedi तवज्जो देनी चाहिए buna dikkat etmeli. आपके बाद और इक़्तिबासात Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın birçok iktibasları vardır. Değişik kitaplarında ve melfuzatlarında bulunmaktadır. Ondan onun zikri vardır. Hadis vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki के ताकतवर पहलवान güçlü güreşçi o değil ki başkasını yere sersin. असल पहलवान वो Asıl güreşçi odur ki है को öfkeye anında kendisini kontrol etsin. İşte bu müminin şanı budur işte. इस तरह के आला अखलाक का Böyle güzel ahlak vasıflarını göstermeli. गुस्से की हालत में Öfke anında अपने ऊपर कंट्रोल होना चाहिए kendisi üzerine kendisine kontrol etmeli. कभी कोई काफिर Arada bir kafir buna amel edemez buna göre. के लिए तो ये Ancak onun için bu की बात hayret verici bir şeydir. अली रज़ी Hz. Ali radıyallahu anh'un bir olayı vardır. जब आपने अपने दुश्मन को पिछाड़ लिया Kendi düşmanını yere serdi. Onun göğsünün üzerine oturdu. Ve tam onu öldürmek üzereydi. Kendi yüzüne tükürdü. Ve kendisi ayrıldı. उसने कहा कि ऐसी O dedi ki böyle bir durumda मुझे छोड़ क्यों दिया siz beni niye terk ettiniz? आपने फरमाया Hz. Ali dedi ki पहले मैं तुम्हें ben daha önce इस्लाम के दुश्मन senin İslam'ın düşmanı olduğundan dolayı İslam aleyhinde savaştığın için seni öldürmek üzereydim. Sen benim yüzüme tükürdün şimdi. Benim zatım dahi buna girdi ve ben kendi nefsim için hiç kimseyi öldürmek istemem. आला मयार हैं Bu güzel en üst vasıfları bunlardır ki biz onları görüyoruz tarih İslam tarihinde. Bizim büyüklerimiz onu ileri sürdüler. बस ये मोमिन की शान है कि गुस्सा दबाए Kısacası bir müminin şanıdır ki öfkesini yensin ve barışa yönelsin. Fakat kafir asla onu düşünemez. और यही वो मोमनाना शान है Ve bu müminlerin şanı ancak budur ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam onu पैदा करना bizim aramızda yaratmak istiyordu. हमारे हर Ki bizim अमल से her amelimizle इस्लाम की amelimizden İslamiyet'in हकीकी तालीम का gerçek talimatı belli olsun. उस हकीकी तालीम का इजहार Öyle bir gerçek talimat belli olsun ki af और सुलह फैलाने बनता ve barış yayan talimattır. है मौके पर Bir seferinde मजलिस में kendi bir meclisinde अब्दुल मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम Hz. Mesih Maud Aleyhisselam şöyle buyurdu. इसी हदीस की तशरीह Bu hadisin izahatıdır bu. Bizim cemaatimizde पहलवानों की ताकत güreşçi kuvvetine sahip insanlar biz aranmıyor. Güçlü kimseler değil, öyle kuvvete sahipler aranıyor ki तब्दीली अखलाक के लिए güzel ahlak vasıfları değiştirmek için çalışanlar olsunlar. Kendi ahlaklarını değiştirsinler ve en yüksek seviye kadar onları götürsünler. वाकई है Bu emri vakidir वो शाह ज़ोर और ताकत ki güçlü değildir. पहाड़ को जगह से
ki dağı yerine kımıldatsın. O güçlü değil. Asıl güçlü odur ki ahlak vasıflarının değiştirmeye sahip olsun. Kendisini kontrol etsin. Ve güzel ahlak vasıflarını en yüksek seviyeye ulaştırabilsin. Onun için hatırınızda olsun ki bütün güç ahlak vasıfları değiştirmek için kullanınız. Çünkü asıl bu güç budur. Cesaret budur. İşte bizim gayemiz de bu olmalı. Sonra bir seferinde bir meclisinde vaat edilen Mesih Aleyhisselam şöyle buyurdu. Ben biliyorum ki her bir insan kendi ahlaklarını terk ederek, kötü adetleri benimseyerek, kötü ahlakları terk ediyorsa, kötü alışkanlıkları terk ediyorsa ve güzel ahlakları benimsiyorsa, güzel vasıfları elde etmeye çalışıyorsa, bu onun için büyük bir keramet budur işte. Bir mucizedir, bir keramettir bu. Böyle bir değişiklik olmak, güzel ahlakları elde etmek her insan için bir keramettir. İnsanlar derler ki hangi keramet gösterdi? Biyete gelerek. Biyete girerek keramet budur ki güzel ahlak vasıfları benimsedi ve kötü ahlakları terk etti. Mesela eğer kötü mizaca sahip ve öfkeli birisi bu kötü alışkanlıkları terk ederse ve hilm ve affı benimserse, bencillik yerine, haset yerine bunu benimserse bu keramettir. Güzel ahlakları benimsedi ve kötü ahlakları sarf etti. Öfkeyi bıraktı. Affı adetini benimsedi. Bencilliği terk etti ve el açıklığını aldı. Ötekilere sempati gösterdi. Dedi ki keramet olan da budur. Bir inkılaptır bu. Sizin aranızda yaşanmıştır bu. Böyle aynı şekilde bencilliği terk ederek insan alçak olursa, alçak gönüllülüğü gösterirse bu keramettir. Aranızdan kimdir ki keramet sahibi olmasın? Kim keramet sahibi olmak istemiyor? Ben biliyorum ki her bir insan keramet sahibi olmak isteyecektir. Onun için bu diri bir keramettir, ebedi bir keramet var olan da budur işte, ancak budur. Bu mucize olan da ancak budur. Ve bu inkılaptır ki kendinizin arasında yaratmalısınız. Kötü adetleri bırakarak güzel ahlak vasıfları benimseyiniz. Dedi ki insan ahlak vasıfını değiştirmeli. Öyle bir keramettir bu ki onun etkisi hiçbir zaman zail olmaz. Onun işte faydası uzağa kadar gider. Mümin ister ki halk ve halik arasında keramet sahibi olsun. Allah-u Teala'nın yanında ve mahlukat yanında dahi keramet sahibi olsun. Allah-u Teala'nın hakkını dahi versin ve mahlukatın hakkını dahi versin. Diyor ki birçok ayyaş öyle görülmüştür ki harikul ade bir alamete inanmadılar. Fakat ahlak vasfı görerek onlar dahi başlarını eğdiler. Büyük suçlular, büyük yaramaz ayyaşlar idiler. Mucizeleri göstererek onların durumu değiştirmedi. Fakat ahlak vasfını göstererek onlar başlarını eğdiler ve kabul ettiler. Ve kabul etmek dışında başka bir yol bulamadılar. Dedi ki birçok insanın hayat hikayesini göreceksiniz. Onlar ahlak kerametini görerek hak dinini kabul ettiler. Mesih Maud Aleyhisselam bunu beyan ediyordu. O zaman bunun fiilen bir belirtisi dahi oldu kendisi vasıtasıyla. Daha önce de ben etmiş bulunuyorum birçok defa. O zaman birisi meclise geldi ve meclise gelerek küfür etmeye başladı, sövmeye başladı. Ve meclisinde kendi camiinde konuştu. Bir şey söylemedi ona. Sessiz bir şekilde dinledi. O zaman
bütün insanların hisleri şöyleydi. Böyle güzel ahlak vasıflarının Mesih Muhammed Aleyhisselam nasıl göstermiştir fiilen. Halbuki kendi yeriydi, kendi meclisiydi, Ahmedi kimseler idi orada. Fakat birisine izin vermedi ki ona bir şey söylesin ve o ne kadar küfür edebilirse küfür etti. Ondan sonra gitti. Ondan sonra polis onu belki de yakaladı. Bu en güzel ahlak vasfıydı ki onu gösterdi kendisine inananların önünde. Bunu beyan ederek ki eğer insanın içinde bencillik kurdu çıkmazsa tevhide dahi inancı yoktur demek ki. Bunu beyan ederek Mesih Muhammed Aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Asıl şudur ki Allah-u Teala'nın lütfu olmadan bu kurtlar insanın içinden çıkamaz. Bencillik kurtları. Onun için Allah-u Teala'nın lütfunu elde etmeye çalışmalıyız. Diyor ki bu çok ince kurtlardır ve en fazla zarar bunlar verirler insana. Her kim nefsani hislerden etkilenerek Allah-u Teala'nın haklarından dahi dışarı çıkarlar, sınırlardan dışarı çıkarlar ve kul hakkını dahi telef ederler. Onlar öyle değil ki onların bilgisi yoktur. Onlar arasında binlerce tahsilli, bilgili kimseler olduğunu görürsünüz ve birçok kimse fakih ve sufi olarak adlandırılacaklardır. Fakat bunlara rağmen onlar dahi bu yalnız cahillerin işi değil. Allah ve kulun hakkını vermiyorlar. Yahut zamanı olunca insanların hakkını yiyorlar. Aksine dedi ki birçok bilgili kimseler vardır. Öyle kimseler. Hatta ulemalar, fakirler ve daha fazla din bilgine sahip olanlar vardır. Ve dünyada büyük fakir ve sufi olarak adlandırılırlar. Onlar dahi bu hastalığa yakalanmışlardır. Kendi zamanları gelince her şeyi unuturlar. Ne Allah hatırında kalır ne de kulların hakkını vermek ve güzel ahlak vasıfları hatırlarında kalır. Bu putlardan kaçınmak cesarettir. Onları tanımak kemal akıllı olmak demektir. Bu putlardır ki bunlardan dolayı nifak olur ve binlerce insan öldürülür. Bir kardeş kardeşinin hakkını yer ve binlerce insan ölümler olur onların neticesinde. Diyor ki her zaman ve her an olurlar ve o kadar fazla güvenilmiştir bunlara ki Allah-u Teala muattal bir uzuv gibi terk edilmiştir. Birçok az insan vardır ki tevhidin anlamını anlamış olsunlar. Eğer onlara denilirse hemen derler ki biz Müslüman değil miyiz? Ve kelime-i şehadeti okumadık mı? Fakat maalesef onlar zannettiler ki kelime-i şehadeti ağızdan çıkarmak yeterlidir. Asıl anlamı, tevhidin anlamını anlamadılar. Zannettiler ki la ilahe illallah okuduk bu yeter. Diyor ki ben kesin biliyorum. Eğer insan kelime-i şehadetinin gerçeğini anlarsa ve ameli olarak ona bağlanırsa büyük ilerleme gösterebilir. Ve Allah-u Teala'nın acayip kudretlerini görebilir. Diyor ki iyi anlayınız bunu. Ben burada duruyorum. Ben normal küçük bir vaiz gibi durmuyorum. Ve bir hikaye okumak için burada durmuyorum. Aksine ben şehadeti eda etmek için burada duruyorum. Allah-u Teala bana bir mesaj vermiştir. Onu size iletmek için burada duruyorum. Ben aldırış etmiyorum ki birisi onu dinliyor mu yoksa dinlemiyor mu, kabul ediyor mu, etmiyor mu? Bunun cevabını siz kendiniz vereceksiniz. Ben görevimi yapacağım. Ben biliyorum ki birçok kimse benim cemaatime girdiler. Tevhidi kabul ediyorlar. Fakat ben üzülerek diyorum ki onlar inanmazlar. Her kim kardeşinin hakkını yiyorsa, yahut hıyanet ediyorsa, yahut başka diğer kötülük, yaramazlıklara yakalandıysa ben inanmıyorum ki tevhide inanıyordur o.
diyor ki खुदा के वाहिद मानने के लिए Allah-u Teala'yı tek kabul etmek için gereklidir ki onun hakkının mahlukatın hakkını yenmesin. Her kim kardeşinin hakkını yiyorsa o la ilahe illallah'a inanmıyor demek ki. La ilahe illallah'a inanmak, tevhide inanmak, inanan kulların hakkını yiyemez, gasp edemez. फरमाया क्योंकि ये एक ऐसी नेमत Bu öyle bir nimettir ki पाते ही onu kabul eder etmez में एक खारिक आदत insanda harikulade bir değişiklik oluşur. La ilahe illallah'ın anlamını anlarsanız olağanüstü bir değişiklik aranızda olacak. फरमाया कि इसमें दो Dedi ki bunda bencillik, kin, haset, रिया वगैरह के बुत नहीं gösteriş putları baki kalmaz. और खुदा ताला से Ve Allah-u Teala ile insan Allah'a yaklaşır. Bu değişiklik ancak o zaman olur ve ancak o zaman gerçek muvahhid olur ki bu iç bencillik, kin, düşmanlık, gösteriş, bencillik, nifak vesaire bunlar yok olduğu zaman insan tam olarak Allah'a inanmış oluyor. Gerçi muvahhid olmak isterseniz, tek Allah'a inanan olmak isterseniz kibri terk etmelisiniz. Bencilliği terk etmelisiniz. Gösterişi dahi terk etmelisiniz. Kin ve düşmanlığı dahi terk etmelisiniz. Birisi barış için geliyorsa, af diliyorsa onu affetmelisiniz. Kin yaratmamalıyız, kalbimizde tutmamalıyız, düşmanlık beslememeliyiz, haset ve cimriliği dahi terk etmeliyiz. निफाक और बदअहदी को भी Nifak dahi terk etmeliyiz. ये सारी चीजें छोड़ेंगे Bütün bunları terk edersek ancak o zaman फिर ही सच्चे मुआहिद dedi ki ancak o zaman gerçek muvahhid olabilirsiniz. O zaman la ilahe illallah'ın anlamını o zaman anlarsınız. Bu putlar insanın içinde kaldığı müddetçe la ilahe illallah demek de insan doğru sayılamaz. इसमें तो तवक्कुल Çünkü onda tevekkül क्योंकि इसमें तो तवक्कुल की नफी मकसूद है tevekkülün nefi istenmiştir. मुंह से कह देना Onun için yalnız aile demek ki Allah-u Teala'yı la vade la şerik diyorum bir fayda veremez insana. से कलमा पढ़ता है Ağız ile kelime-i şehadeti okur ve bir tarafta mizacına muhalif bir şey olursa hemen öfkeyi Tanrı tutar. Tanrı hayat yerine getirir. Özeti şudur ki insanın के अंदर से içinden नफसानियत का कीड़ा bencillik kurdu Allah-u Teala'nın lütfu olmadan çıkamaz ve Allah-u Teala'nın lütfu की तौहीद पर कायम हुए gerçek tevhide bağlanmadan çıkamaz insanın içinden. Yalnız la ilahe illallah demek इंसान मुआहिद नहीं बन सकता ile insan muvahhid olamaz. के लिए Muvahhid olmak için Allah-u Teala'nın bütün güçlere sahip olduğuna inanmak gerekir. और उसको मबूद हकीकी समझने Ve onun gerçek ilah olduğuna inanmak gerekir. ताला को Ve Allah-u Teala मालिक समझ eğer bütün güçlere sahip olduğunu kabul edersek ve mabude gerçek ilah onu kabul edersek o zaman dünyadaki hilelerden, बहानों से dünyadaki bahanelerden, değişik yollardan insan ötekilerin hakkını yiyemez. जो अपने Onun için her kim kardeşlerinin hakkını vermiyorsa, कदम नहीं बढ़ाता barışa yanaşmıyorsa, जो दुश्मनियों को खत्म नहीं करता düşmanlığı yok etmezse, कभी कायल o tevhide dahi inanmıyor demek ki. Özet, Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sözünün özeti budur. Bu öyle bir noktadır ki eğer इसे समझ लिया जाए biz bunu anlarsak तो हम सब हमेशा o zaman biz hepimiz barışın temelini atanlar oluruz ve diğerlerinin hakkını verenler oluruz. Onun için aramızdan her birimiz इस मजमून को समझ bu konuyu anlayarak अपना जायजा लेने की kendimize muhasebe etmeliyiz. वरना Yoksa लिए bizim için लम्हा फिक्री है üzüntü verici bir zamandır. Ağız ile tevhidi ikrar ediyoruz, kabul ediyoruz. Fakat amelden onu kabul etmiyoruz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam किताब kendi İslami usul ki felsefi İslamiyet'in terk-i şer kısmını beyan etmiştir. Onlardan bir tanesi şudur ki yaramazlığı nasıl terk edilir, nasıl terk etmeliyiz onu ve nasıl terk edilir. मुख्तलिफ तरीके हैं Değişik yolları vardır onun. एक ये है Bir tanesi şudur ki जुल्म की राह से
diğerleri zulüm ना पहुंचाना, yollarla onlara bedeni olarak eziyet vermemek ve barış hayatı geçirmek. एक किस्म करके शर Bir kısım budur. Yaramazlığı terk etmenin. Terk-i şer. ऐसी जिंदगी गुजारना Öyle bir hayat geçirmek ki का जुल्म hiçbir çeşit zulüm yapmamak bir insana. Başkasına zarar vermemek. बिल्कुल मुकम्मल Aksine tam olarak yaramazlıksız olmak ve barışın temelini atmak, barış ile hayat geçirmek, आपस में मोहब्बत और प्यार को बढ़ाना sevgiyi yaratmak aramızda. Bu gereklidir. Daha sonra diyor ki bu konuda बिलाशुबा şüphesiz barış en güzel ahlak vasfıdır के लिए अज़्म ve insan için pek gereklidir. और इस कुल के मुनासिब Ve bu ahlak vasfına uygun olarak tabi kuvvet çocukta bulunan तादील से ये खुद ki onun tadiliyle bu ahlak vasfı ortaya çıkar, ülfettir. ये तो ज़ाहिर है फरमाते हैं ये तो Bu bellidir ki सिर्फ तभी हालत insan yalnız tabi durumda, जब इंसान bu durumdaki insanda akıl olmadan barış konusunu anlayamaz दूरी के मजमून ve savaş konusunu dahi anlayamaz. Eğer aklı yoksa. इंसान अगर İnsan eğer ये खुल्क जो है ये बच्चों में पैदा होता bu ahlak çocuklarda olur. है ये Fıtratın ahlakıdır. खुदा की तरफ कदम बढ़ा Barışa adım ileri doğru adım atmak. जो है वो Çocuklar hemen her şeyi unuturlar ve barışa yanaşırlar. कि Diyor ki अगर इंसान eğer insan इस तभी हालत को bu tabi durumu anlarsa, akıllı varsa ancak o zaman anlayabilir. Eğer aklı yoksa o zaman barış konusunu anlayamaz ve aynı şekilde ना जंगजोई के मजमून को समझ savaş durum konusunu dahi anlayamaz. Ne zaman barış yapmalıyım ve ne durumda savaşmalıyım. पाया के पास इस वक्त जो एक Onun için dedi ki burada bir adet bulunur kendisinde. O da barışın bir köküdür. Çünkü akıl ve इरादे से इख्तियार नहीं की irade ile benimsenmez. Onun için ahlak vasfına girmez. Aksine दाखिल होगी ahlaka दिल इरादा अपने तई बेशर्फ बना bir insan bir irade खुल्क को अपने महल barış tam yerinde kullanırsa ancak o zaman bu ahlak vasfı haline gelir. Eğer insanın aklı yoksa, bu gücü yoksa ya çocuk durumunda ise सारा खुल्क नहीं bu güzel ahlak vasfı değildir demek ki. Ahlak güzel ne zaman olacak ki bütün durum önünde olsun ve irade ederek insan çaba sarf ederek फिर सुलह की बुनियाद पर डाले barışın temelini atsın ve tam yerinde onu kullansın. अगर बाज़ दफा Yahut eğer bazen मुल्कों में ülkelerde, kavimlerde savaş durumu dahi olur. उस वक्त वो है O zaman onlar karar verirler. Ancak इंसाफ से दूर होकर नहीं insaftan uzaklaşarak değil, akıldan uzaklaşarak değil, aksine और माहौल के tam yerine göre düşünerek kararlar verilir. बुनियाद में Barışın temeli dahi aynı şekilde tam yerinde olmalı, tam zamanında olmalı. काला खुल्क है O zaman güzel ahlak vasfı olacaktır. फरमाया कि जब इंसान दिल इरादा Dedi ki irade olarak insan अपने महल पर इस्तेमाल bunu tam yerinde kullanırsa इस्तेमाल करने से मुझे ve yersiz kullanmaktan uzak kalırsa, इसमें bunda जल्ला शान Allah Celle Şanu'nun talimatı vardır. के O da şudur ki वासले हूँ ve aslehu zata beynekum, कि अपने दरमियान इस्लाह kendi aranızda ıslah edin. व सुलह खैर Ve sulhu hayr, सुलह बहरहाल बेहतर है barış daima iyidir. व इन जनहु Ve en cenahu lissalme facnah laha, अगर वो सुलह eğer onlar barışa doğru yönelirse sen dahi onlar için barışa yönel. Eğer düşman barışa yönelirse सुलह की तरफ माया yahut öteki barışa eğilirse o zaman barış yapın onlarla. Ve en cenahu lissalme facnah laha. फिर फरमाता है अल्लाह Sonra Allah-u Teala diyor ki ve ibadur rahmanillezina इबादुर रहमान अल्लज़ीना yamşuna alal ardı haunan. यमशी और रहमान के Rahman'ın kulları onlardır ki onlar yeryüzünde alçak gönüllülükle yürürler. फिर फरमाता है
Sonra diyor ki कि वाइजा मर्रू وَاِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ مَرُّوا كِرَامًا और जब वो लग़वियात के Onlar boş işlerden yanından geçtikleri zaman vekar ile oradan geçerler. फिर आपने Sonra आयत का ऐसा कोट किया bu ayetin bu kısmını yazdı. İdfa billeti hiye ahsan. فَاِذَا الَّذ۪ي بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةٌ كَأَنَّهُ وَلِيٌّ حَمِيمٌ कि ऐसी चीज से दिफा करो Öyle bir şeyle savunma yap बेहतरीन ki en güzel olsun. तब ऐसा शख्स जिसके O zaman यहाँ दुश्मनी है seninle senin dostun arasında düşmanlık olan तो वो insan arasında öyle bir tavır takın ki senin dostun haline gelsin senin düşmanın. Yani kendi aranızda barış yapın. Barışta iyilik vardır. Onlar barışa doğru yönelirse sen de eğil. Allah-u Teala'nın kulları barış ile yerde yürürler. Eğer birisi boş bir şey dinlerlerse और लड़ाई की एक तमहीद हो ki o savaşın başlangıcı olursa güzel bir şekilde oradan geçerler. Lağv boş bir söz dinledikleri zaman birisiyle kavga, savaş olabilirse, imkan olursa उससे बचते हुए o ondan kaçınarak बुजुर्गाना तौर पर kibar bir şekilde oradan geçerler. और फरमाया कि Ve dedi ki en küçük şeyler yüzünden savaş etmezler, kavga etmezler. Fazla गाजी को अच्छा नहीं समझते onu iyi saymazlar. मोहल शनासी का यही असूल है Ve barışın temeli buyurdur ki en küçük şeyleri insan aldırış etmesin ve affetsin. गज़ब का लफ्ज़ जो Ve lağv kelimesi kullanılmıştır bu ayet-i kerimede अरबी ज़ुबान में Arapçada lağv को कहते हैं öyle harekete denilir ki mesela शरारत adamın birisi yaramazlıkla öyle bir बनीयत abuk sabuk konuşsun yahut öyle bir iş yapsın उससे कुछ ऐसा हरज और नुकसान नहीं ki fazla zarar veren olmasın. फजूल बातें कर रहे Ağızdan boş söz söylesin. हैं ये नियत हो Ya öyle bir niyeti olsun zarar vermeye niyetlensin. जिसका ज्यादा कोई ऐसा हरज भी नहीं Fakat fazla zararı veremezsin. तो फिर सोसलाकारी की ये इलामत है İşte bu ऐसी बेहुदा इज़ा से böyle खुशी फरमाओ kötü sözlerden insan göz yummalı. और छोटा मोटा नुकसान भी पहुंचाने Eğer az bir zarar vermeye çalışırsa da की उसको सरफ नजर करो ondan onu terk ediniz. और बुजुर्गाना सीरत पर Ve oradan kibar bir şekilde oradan geçiniz. और आप फरमाते हैं Diyor ki फिर फरमाया sonra dedi ki शरारत से her kim yaramazlıklarla yalan kötü bir şey söylerse siz güzel bir şekilde cevap verin. O zaman bu ahlak vasıflarınızla sizin düşmanınız dahi dost haline gelecek. फिर आप फरमाते हैं Sonra Mesih Muhammed Aleyhisselam diyor ki कि इस जमात को तैयार bu cemaati hazırlamak için gaye şudur ki कान का dil, kulak, göz ve her uzuv वसरायत da takva girsin her uzva. Takvanın nuru içinde ve dışında olsun. के हसना Ahlak vasıflarının güzel örneği olsun ve boş yerine köfkelenmesin. Diyor ki ben gördüm जमात के अक्सर लोग cemaatinin çoğunda अब तक मौजूद öfke hala vardır. थोड़ी सी En küçük şeylerden dolayı पैदा हो kin ve düşmanlık gösterirler ve birbirleriyle kavga ederler. Böyle insanların cemaatimizde bir payı yoktur. और मैं नहीं समझ सकता Ve ben anlayamıyorum ki bunda ne zorluk olabilir. कोई गाली दे Eğer birisi küfür ederse ve öteki ona cevap vermezse, sessiz kalırsa, her cemaatin ıslahı ilk ahlak ile olur. चाहिए कि इब्तिदा में सब्र से तरबियत Başlangıçta sabırda ileri adım atmalı. Ve en güzel yol bu şudur ki, सबसे उम्दा तरकीब ये है कि अगर कोई बदगोई करे eğer birisi söverse, onun için दुआ करे kalbinin içinden ağlayarak dua etsin. इस्लाह कर दे Allah-u Teala onu ıslah etsin. में कीने Ve kalbinde kin tutmasın. फरमाते हैं कि जैसे Diyor ki, कानून है dünyanın yasaları nasıl ise aynı şekilde Allah-u Teala'nın dahi yasası vardır. कानून को नहीं Dünya yasasını terk etmiyorsa Allah-u Teala kendi yasasını nasıl terk edebilir? बस जब तक तब्दीली ना होगी Onun için değişiklik olmadıkça sizin कुछ नहीं
onun yanında bir değeriniz yoktur. Allah-u Teala hiçbir zaman istemez ki hilm ve sabır ve af ki güzel sıfatlardır. Onların yerine hayvanlık olsun. Eğer siz bu güzel ahlak vasıflarda ileri adım atarsanız çabuk Allah-u Teala'ya ulaşırsınız. Onun için bizim gayemiz kendi cemaatine girmek şu gaye içindir ki Allah-u Teala'yı razı edelim ve gerçek tevhidi kalplerimizde yaratalım. Buyurduğu gibi onun için bu ahlakları dahi benimsemeliyiz. Bu kul hakkıyla ilgilidir. Diğer insanların hakları vermekle insana nasip olur. Bir yerde nasihat ederek dedi ki eğer benimle bağlandıysanız ve benim orduma girmeyi iddia ediyorsanız o zaman güzel ahlak vasıfları benimsemelisiniz. Ve fitne ve fesat durumunu terk etmelisiniz. Kendisiyle ilişki kuranlara dedi ki kalplerinizi temizleyin ve bencil insani merhameti ilerletin ve insanlara sempati gösterin. Barış yayın ki dininiz yayılacak bununla. Yeryüzünde yarışı yayın ki sizin dininiz bununla yayılacak. İslam yayılacaktır. Tebliğ vasıf yolları açılacaktır. Dedi ki kalkın ve tövbe edin ve sahibinizi iyi işlerle razı ediniz Allah-u Teala'yı. Sonra bir yerde kalplerinden kin ve düşmanlığı çıkarmak için ve insanlara sempati göstermek için ve barışın temelini atmak için nasihat ederek diyor ki ben şu anda kendi cemaatime ki beni Mesih-i Mevud olduğuma inanıyorlar. Ben onlara özel olarak nasihat ediyorum ki daima bu çirkin adetlerden uzak kalsınlar. Allah-u Teala beni Mesih-i Mevud Aleyhisselam onlara göndermiştir. Ve Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın elbisesini bana giydirmiştir. Onun için ben nasihat ediyorum ki yaramazlıktan korunun ve insan oğluna sempati gösterin. Onun hakkını verin. Kalplerinizi kinlerden ve düşmanlıklardan temizleyiniz ki bu düşmanlarla siz melekler gibi olursunuz. Ne çirkin o dindir ki orada insanın sempatisi yoktur. Ve ne çirkin yoldur ki bencillikle doludur. Siz benimle birliktesiniz. Öyle olmayınız. Siz düşünün ki dinden biz ne elde ettik? Yalnız şu ki her zaman insanlara eziyet verelim. İnsanları sıkıntıya sokalım. Hayır. Aksine din öyle hayatı elde etmek için değil ki Allah-u Teala'dadır o. Ve o hayat bir insana nasip olmaz ve olamaz gelecekte de. Yalnız Allah-u Teala'nın sıfatları insana girmedikçe. Allah-u Teala için her kimse merhamet edin. Bir çaba olmadan olmayacak. Güzel ahlak vasıfları benimsemeden olmayacaktır. Allah için herkese merhamet edin ki Allah-u Teala da size merhamet etsin. Gelin ben size öyle bir yol gösteriyorum ki sizin nurunuz bütün nurlardan daha üstün çıkacak. O da şudur ki bütün çirkin hasetler ve kinleri terk edin ve insanları sevin ve Allah-u Teala'nın zatında kaybolun ve onunla güzel olun, vasıflara sahip olun. Kerametle bunlardan oluşurlar ve dualar kabul edilir. Ve melekler yardım için gelirler. Fakat bu bir günlük iş değil. İlerleyin. Elbiseyi temizleyenden ders alın ki o elbiseyi bir makinede yıkar. Sabahleyin kalkar ve su ile yıkar. Ve su da onları elbiseleri ıslatır ve sık sık onları taş üzerine vurur. O zaman elbiselerde bulunan kir ve onların cüzü haline gelmiş olan
bir ateş ile ve bir de su ile dövülerek ayrılır. Elbise yıkarken sık sık onları dövmek lazım. Bugünlerde makineler vardır. O kadar hızlı bir şekilde onları döndürürler ki kir gider. Mesih Muhammed Aleyhisselam da aynı misali örneği vermiştir. Şöyle ki elbise bembeyaz olurlar. Nasıl başlangıçta idilerse insanın nefsinin beyaz oluşunun yolu ancak budur. Nasıl yollar temizlenirse aynı yol insan nefsinin temiz oluşunun yolu dahi ancak budur. Ve sizin necatınız bu beyazlıkladır. Budur ki Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala der ki kad aflaha man zakkaha. Necata kavuştu o nefis ki her çeşit çirkinlikten temizlendi. Nefsinizi öyle yapmalıyız. Nasıl ki elbise temizlemenin örneği önümüzdedir. Allah-u Teala bize güç versin ki biz talimatına, Mesih Muhammed Aleyhisselam'ın talimatına göre amel edelim. Kullarına sempati gösterelim. Kullara barışın temelini atan olalım. Tevhidin idrakını elde edelim. Ve toplumda sevgi yayan olalım. Allah-u Teala onu bize nasip eylesin. Maddi insanları üstün çıkartmayalım. Allah-u Teala'nın rızasını arayalım. Daima ve bizim ilk tercihimiz bu olsun. Amin. Elhamdülillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.